dey hot like this, eh, if you meet a girl for here, then as you wan marry the girl, but dem tell you say make you go pay the money wey dem take carry the girl come before you marry am, you go pay? No, I no go pay. You know why? Because every girl wey be say dem say make you go pay money, make you carry am come. Tomorrow e go give you, e go give you e family expenses. Once you pay am, na problem you dey. You know why? This life, get the woman sense and our sense no be the same. Woman fit tell you say make you pay, say make you pay the money, make you take carry am come. Tomorrow now you don pay the money finish. You now come dey even dey give you another expenses. Na so my friend wan do this one, na so my friend wan do this one, na so my friend wan do this one. Maybe you no fit do am, but in case you, the time you no fit do am for am, na problem. Go be like say maybe you get am, you no wan do am for am. That is the reason why be say I no fit do am. And moreover, no be me send am come Europe. Na just jam we just jam for here. You understand me say, me still get my own. Na person, me still get person, me still carry me come. I no fit pay that kind of money, my brother. For me to go pay money of 30 something thousand naira, me dey be say, no, for Europe, e no fit happen now. I no fit pay am, bros. No, I no fit pay am. But this one wey dey talk like maybe na you love the girl well well. Bros, forget love. I no fit pay am. Na my mind I tell you. I no fit, bros. So you go fit let the girl go because of the money to? Yes, na. Make go, bros. Make go, because why be say no be me carry am come now? Why go say okay, make me come pay the money? Call of Toto. No, I no fit pay am, bros. I no fit. No, I no fit. Okay, if the what is the context say make come pay her bride price and come? Her bride price different na. Not na bride price. Bride price not chopping me, you know, chopping me say 3,000 euro. Okay. But for you to go pay 30 something thousand, you know how much e be for Bongo? You know how many house e go be? 30,000 go be that so. 30,000 wetin? Euro go be that so. Yes, my boy, go be that now. For now, 30,000 euro na about 30 million naira now. If I no make mistake. Two flat no be that. But what if they come cut the money come down and call? Like they say, okay, let's say that same amount of money wey they call like 3,000 euro and call. You no go still pay? Well, you go see hard. No, I no fit pay, bros. You know why? I no fit pay because why be say, when they want carry am come for Nigeria, you no dey there. You no dey when they bargain say na you come pay the money. I no fit pay, bros. I no pay. Okay, what if say the girl don born pikin for you? But na pikin e born na. No, I no pay. Na pikin e born, bros. Forget, I no fit pay. No matter anything, I no fit pay. Okay, so because of so you go fit separate like because single father because of that thing. Na normal be that na, they no many for here. Na normal be even say you even see woman now be say without say you no even do anything sef because of the bonus wey they give them, they go still separate you. No, but I no fit pay. Yes na, I no pay. Make the bride price go, but woman many na. The way man, so woman many na. Yes na, bros, I no pay, I no pay. So you go prefer to marry another girl than to marry that girl because of that? They say soldier go, soldier come, bag go full. I go marry another girl. If you even see am for my eye sef, ashawo dey my eye. Yes na. Ma see am well now. Look away, ashawo dey my eye. I no pay. E clear. To round up this program, now you get any kind of advice for people dey watch you now? Although I no be their mind, but for my mind, any kind of advice, yeah. If you be guy, wetin I go, the advice I go give na your bad guy. If you be guy, you try force yourself, make dey do something. Not depend on say woman money or one or two things. Because the moment be say you dey work, woman, you dey get your salary every month, money dey come every month, woman go respect you. Depend, just think about yourself. Find things make dey do for here. E dey very important. E clear. Ama you be. Put am for Vitafoam. I greet you. Thank you, bros. So thank you guys for watching. Shout out wetin this my big bro talk. So you wey dey talk, you wey dey watch, wetin be your take now? You fit pay woman, maybe you meet a girl now for here. She tell you say, they say make she go pay so so amount of money. You go gree pay. So let me know wetin you think. Now it's your boy Italian Davido. Obi yo, happy birthday, baddest.